Les supporters, d acu ara d-iniɣ i les supporters n JSK, ilaq ad qqimen d Leqbayel-nni n zik. Mi ara ruḥen ar lestad, ilaq ad ruḥen ad ferrǧen lmatch, ur ttruḥun ad neɛlen, neɣ ad ssusfen, neɣ ad mesxen. Ilaq ad ruḥen ad qqimen d Leqbayel-nni n zik. Dagi d lmatch, win irebḥen yerbeḥ, lyum ɛlina, ɣedwa, ass-agi fell-aneɣ, azekka fell-asen. Mais ilaq ad qqimen, ma ruḥen ur ttruẓen ara, ma rebḥen lɛeslama, ma xesren lɛeslama. Atan teqqar akk, nettferriǧ akk les coupes deg berra, nẓerr akk deg berra, jamais ttruẓen, jamais ttsekman. Nekkni ilaq ad neqqim d Leqbayel-nni n zik. Ilaq ad neqqim toujours zeddigit, toujours ad heddren fell-aneɣ medden ḥaca ayen lɛali. Ma nruḥ ar lestad, ad nruḥ ad nferreǧ lbalun, ur nettruḥ ara bac ad nɛel neɣ ad nruḥ bac ad nennaɣ. Tfehmeḍ? Nekk akk ad ẓreɣ belli ad sponsoriziɣ, ad ttruḥun les supporters ad neɛlen, ad sxeṣren, ad ḥebseɣ ur sponsoriziɣ ara. Ur tuqam ara akken les mafias ad ttruḥun ar lestad. Ilaq nekk ma sponsoriziɣ l'équipe d tazedgant, les supporters d izedganen. Akkagi, mbeɛd deg wadeg rrbeḥ. Ɛla tura wid i yelɛeb akken bɣan ad rebḥen. Akken i s-qqaren akken s taɛrabt, ṭṭaq ɛla ma ṭṭaq. Lɛeb a xuya, ḍher henni. Wagi i d lmeqsud-iw nekkini. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.